Baik, kita mulakan. Hari ini kuliah hadis nombor 163, muka surat 489. Okey, silakan siapa boleh baca hari ini. As-Samin an Jabir radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mathali wa mathalukum kamathali rajulin awqada naran wa ja'alal janadibu wal farashu yaqna fiha wa huwa yajubuhunna anha wa ana akhidun bi hujazikum anin nar wa antum tafallatuna min yadayya. Rawahul Muslim. Dari Jabir radhiyallahu anhu, ia berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, perumpamaanku dan kalian adalah seperti seseorang yang menyalakan api, kemudian datang belalang dan kupu-kupu masuk ke dalamnya. Sedangkan orang itu menghalangi binatang-binatang itu supaya tidak masuk darinya. Demikian juga perumpamaan denganku. Aku berusaha menarik tali pegangan kalian agar tidak terjatuh ke dalam neraka. Tetapi kalian justru melepaskan diri dari tanganku. Hadis riwayat Muslim. Lafaz Al-Janadibu ialah serangga seperti belalang dan kupu-kupu, jenis serangga kecil yang bisa terbang. Al-Hujazu jamaknya hujzah, artinya tempat mengikatkan sarung atau celana. Ya, baik ya. Hadis ini adalah hadis perumpamaan. Perumpamaan atau masal. Jadi Rasul telah memperumpamakan dirinya dan perumpamaan dirinya dan diri kami seperti perumpamaan seorang menyalakan api. Bila ada api, apa yang datang? Sudah tentu yang datang janadib ataupun wal faros. Yang datang binatang-binatang ya, yang berterbangan. Kalau kita kat sini ya, dikatakan ya, kalau di sana mungkin dikatakan belalang. Tapi kalau kat sini jarang lah kalau belalang. Ya, kita pakai lampu, melainkan kadang kalkatu ya, atau serangga-serangga lain. Itu disebut sebagai janadib. Ataupun faros. Faros ni mana rama-rama. Ya. Jadi bila ada api, adalah binatang-binatang, unggas-unggas yang akan datang. Macam kita menyalakan api bukan dalam rumah tapi di luar rumah. Ya. Terkadang banyak macam-macam unggas datang. Macam itulah. Kalau kita menyalakan api pula, ya, di tepi-tepi pantai ke contohnya, ya, ataupun dalam kebun, maka ya unggas-unggas pasti dia akan datang untuk menerpa api itu. Jadi ya, orang akan halangi binatang-binatang itu masuk ke dalam api itu. Jadi perumpamaan ini sebenarnya adalah perumpamaan yang Nabi diumpamakan ya, sebagai ya, orang yang menghalangi orang-orang yang nak masuk dalam api. Jadi kamu ni diibaratkan sebagai orang-orang yang nak masuk dalam neraka. Tapi datang Nabilah yang memegangnya dan menghalanginya ya, daripada kamu masuk neraka. Tapi kamu melepaskan pegangan Nabi. Artinya kamu bila melepaskan daripada pegangan Nabi, artinya kamu akan terjun ke neraka. Itu besar perumpamaan ini. Ya, seumpama perumpamaan, ya, aku telah tinggalkan kamu dua perkara. Kamu tidak akan sesat selama-lamanya selagi kamu berpegang teguh kepada keduanya, yaitu kitabullah
wa sunnati nabiyikum, yaitu kitab Allah Al-Quran dan sunnah Nabi kamu. Nabi kata, kamu tidak akan sesat selama-lamanya selagi kamu berpegang kepada dua perkara ini. Ya. Jadi, ya, jaminan itu, jaminan daripada Nabi, yang kita tidak akan sesat. Tapi, kita tak nak. Mana kita tak nak, ya, tak nak berpegang kepada Al-Quran. Kita tak nak berpegang kepada sunnah Nabi. Kita lebih muliakan kata-kata kita punya tuan guru, habib-habib kita. Ya, amalan habib-habib yang tidak dalam Quran. Kita pun suka mengamalkannya. Ya, kerana terpengaruh dengan ya, pakaian habib, ya, tingkah laku habib, dan menganggap habib itu dah lebih daripada Nabi. Maka salah siapa sekarang ini? Salah kita ke salah Nabi? Nabi dah maklum dah. Kamu tak akan sesat selama-lamanya selagi kamu masih berpegang kepada kitabullah dan sunnah Nabi kamu. Tapi kamu tak nak pegang. Ya, kamu abaikan dia. Ya, bahkan orang yang berpegang teguh dengan Al-Quran, kitabullah, dan yang berpegang dengan sunnah Nabi, kamu tuduh macam-macam. Ya. Jadi macam mana kamu dia nak selamat? Itu maksudnya. Jadi itulah yang disabdakan oleh Nabi. Aku datang cuba nak menghalangi kamu supaya kamu tak masuk neraka. Ya. Aku pegang dengan tanganku supaya kamu tak masuk ke dalam neraka. Tapi kamu melepaskan diri daripada tanganku. Kan? Kamu sendiri yang melepaskan diri daripada tanganku. Jadi janganlah salahkan Nabi. Ya. Itu salahkan diri sendiri. Ya. Baik, ya, kita teruskan lagi kata asing. Ya. Kata asing. Yazubbuhunna, menghalangi binatang-binatang itu, iaitu mencegah dan membela kupu-kupu dan belalang tersebut agar tidak masuk ke dalam api. Itu makna yazubbuhunna. Ya. Artinya dia cuba halangi. Ya, binatang-binatang atau unggas-unggas yang terbang nak masuk dalam api itu dihalangi. Ya, tapi ya apa kan daya, tak dapat juga. Ya, dia nak masuk juga. Macam kita tengok Al-Katu lah. Dia kejar lampu. Ya, bila nampak lampu ni jadi satu perayaan bagi dia. Tapi tak tahu yang dia kejar tu semua membawa kebinasaan kepada diri dia. Ya. Di antaranya ada yang terbakar, di antaranya ya ada yang kehilangan dia punya sayap, ya, dan dia tidak boleh nak terbang lagi. Ya. Dan kejatuhan tadi jadi mangsa kepada binatang-binatang lain, jadi makanan kepada binatang-binatang lain. Jadi dia ingat dia mendapat satu kebahagiaan bila dapat mengejar lampu tadi. Tapi hakikatnya dia sebenarnya terjerumus kepada kebinasaan. Itu maknanya dalam yazubbuhunna ni. Baik, kandungan hadis. Kandungan hadis, kesungguhan kepedulian dan kasih sayang Rasulullah SAW terhadap umat ini. Beliau tidak meninggalkan suatu kebaikan pun melainkan mereka ditunjukkan kepadanya. Tidak pula beliau membiarkan suatu keburukan mengelilingi mereka melainkan pasti memberi peringatan agar berhati-hati terhadapnya. Jadi inilah sikap Rasul. Dia punya sayang kepada umatnya. Nabi tidak menyembunyikan pun kebaikan-kebaikan, melainkan akan diberitahukan kepada umatnya. Dan begitu juga Nabi tidak membiarkan keburukan-keburukan itu, melainkan Nabi memberikan peringatan-peringatan di sebalik kalau kita menuju ataupun melakukan keburukan itu.
Inilah sikap Nabi SAW sebagai uswatun hasanah, contoh yang paling baik. Lagi banyak manusia yang tidak mengerti, iaitu bodoh. Hal ini dikarenakan pemahaman akal mereka tidak mampu menjangka berbagai hakikat yang terkandung dalam berbagai hal. Seringkali mereka tertipu oleh pandangan mata, kecuali orang yang bersandar pada cahaya kenabian. Tengok Jadi ramai yang awamnya telah tertipu atau tak mengerti atau dianggap sebagai bodoh. Kononnya mudah sangat jalan nak ke surga. Jadi mereka pun masuklah pergi tempat suluk-suluk. Kalau kat Negeri Sembilan ni ada tempat suluk. Tempat suluk ni pun diiktiraf. Jadi ramailah orang-orang tua yang dah berpincin-pincin ke, yang dah tak bekerja ke, yang dah tak ada anak-anak, pergilah ke tempat suluk-suluk itu. Jadi itulah jalan yang senang nak masuk syurga. Dan mereka dikapankan sebagian orang mati, kemudian dimasukkan dalam kelambu yang gelap. Kononnya dah sign masuk kubur. Kalau hal mati tak ada halangan. Dah kursus masuk dalam kubur dah. Kalau zaman atuk-atuk saya dulu ada juga suluk. Suluknya 40 hari dia keluar tu, dia pergi tempat suluk tu, tak balik 40 hari. Tapi bukan dalam kelambu. Dia punya suluknya ditidurkan dalam tanah. Tanah tu digali macam kubur juga lah. Digali. Adakah ini semua daripada pengajaran Nabi atau pengajaran mazhab-mazhab yang muktabar seperti mazhab 4 ni? Ada tak pelajaran macam tu sampai peringkat macam tu? Tasawufnya sampai ke peringkat itu? Tak ada pun. Tapi golongan-golongan macam ini, inilah yang dibesar-besarkan, yang diluluskan, yang diberikan pengtauliahan untuk mereka berbuat demikian. Kononnya untuk mendekatkan diri kepada Tuhan. Jalan mendekatkan diri kepada Tuhan. Jadi kita ni telah diperbodoh-bodohkan dengan hal-hal itu. Sebab apa? Kita kurang ilmu. Jadi kita nak mencari jalan nak dekat dengan Tuhan. Jadi rupanya caranya macam itu. Jadi banyak hal atau banyak perkara. Kalau dulu-dulu dia berkaitan dengan suluk ni. Kalau dulu-dulu lah cerita orang tua-tua dulu. Mana jangan kamu ceritakan apa yang berlaku ketika dalam kelambu. Dalam kelambu ni, waktu dia masuk dalam kelambu sebagai seorang mayat contohnya, berlaku macam-macam di dalam situ. Tak boleh cerita di luar. Jadi terkadang tuan-tuan gurunya mengambil kesempatan di situ. Dan cerita itu tidak boleh dikeluarkan daripada situ. Jadi itu sebagai jaminan masuk syurga. Jadi hal-hal macam inilah sebenarnya yang orang-orang awamnya tidak mengerti. Akhirnya mereka terjebak bukan dekat dengan Tuhan, tapi akhirnya jauh daripada Allah Ta'ala. Bukan hanya kebaikan, tapi kadang menambahkan keburukan, kemaksiatan kepada Allah Ta'ala dengan berlandaskan ajaran agama, tasawuf contohnya, dengan alasan belajar tasawuf, inilah tarekat, yang boleh menyucikan hati dan dekat dengan Tuhan. Jadi ini sudah jauh menyimpang. Kita ni rata-rata dikatakan yang di Malaysia ni kita bermazhabkan Syafi'i. Tapi
ya, tak ada mengikut Syafi'i, macam mana? Ya. Kita bermazhabkan Syafi'i. Kalau ikutkan Syafi'i ini, kita ikut sunnah. Sebab pelajaran Syafi'i, Imam Syafi'i ini adalah pelajaran sunnah, ya, yang membawa ya kepada Al-Quran dan juga sunnah Rasul. Mana tak salah pun. Ya, tapi kita ya lebih kepada kecenderungan apa yang diajarkan oleh guru-guru daripada ya, ulama-ulama mazhab yang muktabar. Ya. Jadi ajaran ya guru-guru yang menyimpang daripada mazhab imam mazhab ini dan menyimpang daripada Quran dan Sunnah kita lebih utamakan. Inilah apa yang jadikan satu penyesatan. Ya, kita dah sesat daripada situ kita sesat. Ini yang dikatakan tadi apa? Golongan mereka yang dikatakan tidak mengerti atau dikatakan bodoh, senang kira. Ya. Baik, sambung lagi, manusia cenderung pada indahnya kehidupan dunia yang terlihat nyata, padahal pada yang demikian itulah terletak kebinasaan mereka. Ya, itu dikatakan kecenderungan. Dunia ini, ya, dikatakan dunia. Apa makna dunia? Dunia kan bahasa Arab. Maknanya ialah kerendahan. Jadi, dunia ini adalah kehidupan yang rendah. Dia sentiasa baru. Dia tak ada yang kekal. Ya. Hari ini, ya, kita kata kita pakai kereta paling baru. Contohlah, ya, kita pakai kereta yang paling baru. Ya. Yang paling baik, paling baru. Ya. 3 bulan kemudian atau 6 bulan kemudian ada lagi yang lebih baru, yang lebih cantik lagi. Ya. Jadi artinya ya, dunia tak habis-habis. Tidak akan puas. Daripada satu ke satu tidak akan puas. Kalau macam itu, di mana kita nak sampai satu peringkat yang kita qanaah. Sampai peringkat qanaah tak sampai. Dia tak dapat kita nak qanaah pada diri kita. Sebab apa? Kita memandang ke atas. Jadi kita tak reti nak bersyukur. Sentiasa kita nak mengejar yang baru. Ya, akhirnya kita tak terkejar. Itu dikatakan bila memandang ke atas, kita tidak akan reti bersyukur. Tapi kalau kita memandang ke bawah, ya, baru kita tahu kita bersyukur. Alhamdulillah. Ya, saya ada kenderaan ini pun dah alhamdulillah. Dapat lepasan dan lepas ini. Contoh macam tu. Ya. Jadi bila kita memandang macam tu, kita boleh bersyukur. Ya. Ada orang tu tak ada pun kereta, dia ada motor je. Kena hujan, panas. Ya. Yang ada motor pula syukur, kita ada motor laju sikit. Orang tu ada basikal. Yang ada basikal pula bersyukur. Ya, orang tu langsung tak ada basikal, jalan kaki je. Jadi macam tu baru tahu bersyukur. So itu suruh pandang ke bawah, jangan pandang ke atas. Ya. Sebab kehidupan dunia ini memang indah, nyata. Ya. Tapi hakikatnya ya, dia akan membinasakan. Itulah maksudnya daripada kesimpulan hadis yang kita baca tadi. Ya. Baik, sekarang kita teruskan dengan hadis 164. Silakan teruskan lagi. Hadis 164. At-tasi' anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amara bila'qil asabi' was-sahfati wa qala innakum la tadruna fi ayyihal barakah, rawahul Muslim. Wa fi riwayatin lahu idza waqa'at luqmatu ahadikum falyakhulha falyumit ma kana biha min adha walyakulha wala yada'ha lisyaitani wala yamsah yadahu bil mandil hatta yal'aqa asabi'ah fa innahu la yadri fi ayyi ta'ami al barakah.
Wa fi riwayatin lahu inna syaitana yahduru ahadakum inda kulli syai'in min sya'nihi hatta yahdurahu inda ta'ami fa idza saqata min ahadikumul luqmatu falyumit ma kana biha min adha falyakulha wala yada'ha bisyaitan. Dari Jabir radhiyallahu anhu bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memerintahkan untuk menjilat jari-jari tangan dan kiri setelah makan seraya berkata, sesungguhnya kalian tidak mengetahui di mana berkah makanan itu berada. Hadis riwayat Muslim. Dalam riwayat lain yang juga dari Muslim disebutkan, jika ada makanan salah seorang di antara kalian jatuh, maka ambil dan bersihkanlah kotoran yang melekat padanya. Lalu makanlah makanan itu dan jangan biarkan ia dimakan syaitan. Juga hendaklah dia tidak mengusap tangannya dengan sapu tangan hingga menjilati jari-jarinya, sebab dia tidak mengetahui di mana berkah makanan itu berada. Dalam satu riwayat dari Muslim pula disebutkan, syaitan selalu menyertai salah seorang di antara kalian pada setiap kesibukannya, sampai-sampai dia menyertai orang itu pada saat makan. Maka jika ada makanan salah seorang di antara kalian yang jatuh, maka hendaklah dia membersihkannya dari kotoran dan memakannya kembali. Dan jangan biarkan ia dimakan syaitan. Ya, baik ya, saya maaf semula ya. Jadi dalam hadis ini ada beberapa pelajaran yang kita lihat, yaitu ya, sesuatu yang jarang kita nak lakukan. Pertama, yaitu berkaitan dengan ya, menjilat jari dan juga menjilat piring. Ya. Artinya, ya, di antara sunnah Rasulullah SAW, ya, sebelum kita cuci tangan kita suruh jilat dulu jari kita. Ya, jari-jari yang ada ya, sisa-sisa makanan tu, ya, dijilat dahulu. Ya. Ini bukan jilat jari orang, tapi jari sendiri. Ya, kita jilat. Itu di antara ya, sunnah Rasul. Dan ya, di antaranya juga yaitu ya, pada pinggan itu kalau tidak dijilat pun ya, dilap dengan tangan, ya, kemudian dengan jari, kemudian dia dijilat jari itu. Nah, begitulah yang jarang dilakukan ya oleh kebanyakan orang kita. Apakah ya kelebihan yang ya dapat daripada ya hadis ini, yaitu keberkatan atau barokah. Dan dikatakan fi ayyiha barakah, la tadruna fi ayyiha barakah. Maknanya ya, kamu tak tahu yang mana satu yang berkat. Ya, dalam makanan yang kita makan itu tak tahu yang mana satu berkat. Sebab itu ya, mungkin yang paling akhirnya ya, itu yang berkat, itu barakah, itu yang kita tinggalkan. Jadi dalam ya, pelajaran ini kita ya, mendapat tahu bahawa ketika kita makan ini ya, ada barokah dia. Dan dikatakan juga kalau jatuh makanan itu hendaklah diambil, dibuang kotorannya dan ya, dimakan. Jangan disia-siakan. Tengoklah ya, kadang kita kena tafsirkan pada sesuai dengan tempat dan sesuai dengan makanan yang kita makan. Ya, kalau makanan itu bukan jenis yang boleh nak dibersihkan, ya, memanglah tak dapat nak dibersihkan. Makanan yang lembik ke, ya, dah habis kotor. Ya. Jadi kalau sekadar kurma, ya, benda itu boleh dibersihkan. Ya. Kalau sekadar buah jatuh pun boleh dibersihkan. Ya. Tapi kalau
seandainya yang jatuh itu ya nasi, ya jatuh ke tanah, dah tak dapat nak dibersihkan, ya. Jadi kita kena sesuaikan juga dalam tafsir mengenai kedudukan dan tempat, ya. Dan apa jenis makanan. Dan dikatakan juga bahawa dalam ya hadis ini ya syaitan disebut syaitan. Mana syaitan ni mengambil masa ketika kita sibuk. Ya ketika kita sibuk salah satunya. Yang kedua ketika kita menghadiri makanan. Ketika sibuk, masa itulah dia hadir ya, dan melupakan kita. Sebab itu dalam keadaan kalau kita nak berjalan, kan biasa tergesa-gesa nak berjalan. Ya. Jadi jangan ikutkan tergesa-gesa kita. Ya, di situ syaitan, ya, dia akan hadir dalam keadaan kita yang tergesa-gesa itu. Akhirnya kita lupa itu, lupa ini nak bawa. Kita lawan. Jadi jadikan kita relax, tenang. Macam tu. Bila nak, terutama nak berjalan. Nak berjalan. Jadikan kita relax, tenang, ingatkan apa yang belum lagi dibawa. Macam tu. Jangan tergesa-gesa. Yang mengakibatkan nanti banyak benda yang lupa. Ya, atau yang paling penting lagi, ya kita terlupa. Ya, bahawa kita punya pengenalan diri. Ya, lagilah ya sia-sia perjalanan kita. Jadi sebab itu dalam ya, hal ini termasuk juga katanya dia hadir ketika faham, ketika makan, ya, dia hadir. Ya, pada masa itu ya kita kalau tak ya mengikut sunnah ini ya, kita ya tidak dapat keberkahan ya, daripada kita punya makan. Sebab itu ya, baiknya kalau makan ni ya, yang baiknya ialah kita gunakan jari kita ya, itu yang terbaik lah ya. Tapi tengoklah majlisnya ya. Kalau sesuai kita gunakan tangan, pakailah tangan, gunakan jari ya. Kalau tak sesuai majlis tu kita kena pakai sudu garbu ya, maka ikutlah ya dengan sudu garbu ya. Tetapi apa bezanya? Ya, beza keberkahan ini antara sudu garbu dengan tangan. Sebenarnya ya, kita makan dengan menggunakan jari-jari kita ini, walaupun dalam segi satu pihak dia tidak menyenangi dengan kita menggunakan jari, kononnya dah kuno ya, kita ni kuno ya. Tapi sebenarnya yang menggunakan jari itu ya lebih cepat hadam makanan kita ya daripada kita tak menggunakan jejari kita ya. Itu kelebihan ya kita makan kita gunakan jari-jari kita, sebab makanan itu lebih mudah hadam dan juga ya di situ ada barokah, keberkahan dalam makan ya. Cuba pastikan ya nasi ya yang ada dalam bekas ya kita pegang dengan tangan, dengan yang kita pegang kita kacau dia dengan sudu ya, mana cepat basi? Yang kita pegang dengan tangan itulah, yang kita gaul dengan tangan itulah yang cepat basi, sedangkan dengan sudu tak basi pun. Itu dia punya power ya, kita punya tangan ya, dia lebih cepat menghadamkan makanan ya. Jadi ya, yang akhir yaitu kalau ya, kita ingat dalam hadis ini atau sunnah Nabi ini, maknanya sebelum kita basuh tangan tadi, kita jilat dahulu apa yang melekat-lekat pada jari-jari kita. Jari kita pun bukan jari orang ya, jari kita jilat dia ya. Itu di antara sunnah.
Kan orang-orang tua kita kata, bila makan tu, jangan tinggalkan satu pun tinggal. Macam nasi tu. Jangan sampai satu nasi pun tinggal. Nanti dia nangis. Kata orang tua kita. Lalu, orang ni bila makan, dia tak tinggalkan satu, dia tinggalkan dua nasi. Kenapa tinggalkan dua? Kata dia, dia tak sedih, dia berkawan, ada kawan. Ni gurau je. Dia buat takbir. Kalau satu dia nangis, dia tinggalkan dua. Jadi tak adalah dia nangis, dia ada kawan katanya. Jadi orang-orang tua kita dulu pun biasa mengatakan supaya jangan tinggalkan makan. Sebab itu dalam segi makan ni sebenarnya kita kena ikut ukuran ukuran berapa banyak yang kita boleh habis. Jangan kita mengambil makan tu secara tamak. Bila tamak ni mana banyak benda yang tak habis. Kita buangkan macam tu saja. Dan jadi makanan syaitan namanya. Jadi kita ambil mana yang patut. Tetapi kalau benda itu yang telah dihidangkan, contoh telah dihidangkan dan siap, mana kita juga kena makan yang kita mampu. Kena ingat juga tu, yang kita mampu. Jangan kita ambil hukum, mesti habiskan, nanti dia nangis. Padahal perut dah nak meletup dah. Makanan dah sampai leher dah, suruh habiskan juga. Itu pun salah kita. Kalau kita sampai tak bernapas tu, jangan salahkan nasi itu. Salah kita. Jadi kita kena ikut ukuran lah. Sebab kita dihidangkan banyak. Jadi kita tak boleh habis. Contoh, tak boleh habis. Jadi kita jangan paksa. Biar kita tinggalkan, tak apa. Dia tidak mudarat pada tubuh kita kalau kita tinggalkan. Tapi kalau kita habiskan makan, dia menjadikan mudarat kepada tubuh kita, buat apa? Dia mudarat kepada tubuh kita. Jadi jangan salahkan sesiapa. Jadi salah kita sendiri kalau kita lakukan macam tu. Jadi sebaiknya kita makan ikut ukuran kita, kemampuan kita. Macam tangki lah, macam tangki minyak contohnya. Kalau kita isi berlebih kan membuat keluar. Macam tu juga makanan. Suruh habiskan juga, suruh habiskan. Meluaplah dia. Tak boleh. Kecuali lah kita ambil sendiri, kita ikut ukuran kita. Itu yang terbaik. Baik kita teruskan lagi dengan kata asing. La'iqah menjilat, al-barakah berkat, yang dimaksud adalah kebaikan yang banyak. Falyumid bersihkanlah, dia ini hendaklah dia menghilangkan kotoran. Min adha kotoran, iaitu debu, tanah atau sesuatu yang kotor. Kandungan hadis. Makanan yang dimakan manusia mengandung barakah, tetapi mereka tidak mengetahui di bahagian mana barakah itu berada. Hendaklah seorang Muslim berusaha keras memperoleh keberkahan ini. Sebab jika tidak diperolehi, makanan itu tidak bermanfaat meskipun dia memperoleh dunia dengan segala perhiasannya. Anjuran untuk menjilat jari-jari dan membersihkan piring, yang demikian menerangkan perlunya memelihara nikmat dan berakhlak dengan sifat tawaduk, iaitu rendah hati. Dianjurkan mengambil dan memakan makanan yang terjatuh ke tanah tanpa disisakan sedikit pun. Ini setelah dibersihkan dari kotoran jika memungkinkan, dan selama makanan itu tidak jatuh di tempat yang najis. Sungguh membiarkannya merupakan tindakan penghinaan sekaligus kesombongan terhadap nikmat Allah Subhanahu wa taala. Penetapan keberadaan syaitan sekaligus menjelaskan tentang alamnya. Syaitan senantiasa mengawasi manusia dalam setiap gerak dan diamnya.
Jika seseorang lalai terhadap manhaj itu syariat Allah Azza wa Jalla, maka syaitan akan cepat menguasai dan memanfaatkan dirinya. Hendaklah seorang Muslim selalu melawan syaitan dengan segala cara dan tidak memberikan manfaat sedikit pun kepadanya. Syariat Islam menjelaskan hakikat segala sesuatu yang dapat mendatangkan kebaikan dan menolak berbagai kerosakan. Hal itu berbeza dengan berbagai ijtihad, iaitu pemikiran dan kebiasaan manusia. Syariat Islam secara terang-terangan menentang kebiasaan manusia yang membiarkan makanan kerana kotor atau takut terkena penyakit. Islam mengajarkan kebersihan dan kehati-hatian terhadap berbagai penyakit. Oleh kerana itu, agama ini memerintahkan umatnya untuk membersihkan kotoran dari makanan yang terjatuh. Demikianlah sikap pertengahan, tidak melampaui batas dan tidak pula melecehkan. Baik, ya. Jadi dalam kesimpulan-kesimpulan yang dibaca tadi, ya, telah pun diterangkan, ya, serba-serbinya. Ya, tapi kita boleh lihat, ya, bahawa syaitan ini, ya, sentiasa memerhatikan, ya, kalau kita menyalahi syariat, di situ dia boleh masuk. Ya. Bila kita menyalahi syariat, di situ dia boleh masuk. Jadi artinya, contohlah, ya, makan ni, ya, bukanlah sesuatu yang, ya, besar sangat kita pandang. Ya. Macam dikatakan adat, kebiasaan. Jadi dalam adat kebiasaan yang kita lakukan, ya, kalau kita nak menghalang daripada syaitan tadi, bukankah dengan ucapan bismillah? Jadi kita lupa pula baca bismillah. Ya. Sedangkan bismillah tu dah menghalangi syaitan itu daripada, ya, kita makan. Ya. Begitulah diterangkan dalam hadis. Ya, setelah kita baca bismillah, kata syaitan tidak ada tempat makan dan tak ada tempat bermalam. Ya, apa maksudnya? Ya, kalau, ya, kita masuk rumah, kita baca bismillah nak masuk rumah, ya, syaitan tak ikut serta pada waktu malam. Artinya tak adalah tempat tidur buat dia. Ya, dan kalau kita makan baca bismillah, nampaknya tidak ada, ya, makan buat kita. Kan? Ya, bismillah itu sebagai satu penghalang. Ya, jadi kita walaupun dah terbiasa, ya, kita tidak pedulikan dia. Padahal bismillah itu walaupun ringan sebutannya, dia penghalang, ya, daripada syaitan. Dan syaitan ni dia akan mencari jalan kalau kita menyalahi, ya, tak mengikuti syariat. Senang dia nak masuk. Ya. Jadi caranya macam itulah. Maknanya, ya, nak makan baca bismillah. Dan begitu juga, ya, tengok makanan, ya, kalau makanan yang jatuh yang kata suruh ambil, ya, tengok keadaan, ya. Kalau jatuh kat najis, janganlah kita ambil pula, ya. Dan, ya, kalau dia sekadar abuk saja, ya, kita boleh bersihkan. Kalau buah, ya, setakat buah jatuh kena, ya, abuk, kita boleh bersihkan dia, ya. Maknanya di situ tanda kita, ya, mengenang nikmat Allah Ta'ala. Itu adalah nikmat, Allah bagi nikmat kat kita. Kita ambil, ya, buanglah kotoran itu. Dan satu perkara iaitu kalau makanan-makanan itu yang berupa ciptaan Allah, bukan ciptaan manusia, ciptaan Allah. Ya, jangan kita cerita pasal penyakit. Makanlah. Kita jangan cerita pasal penyakit. Ya. Contoh ciptaan Allah tu banyak daripada ialah, ya, contoh buah-buahan. Ya. Buah-buahan tu adalah ciptaan Allah Ta'ala. Jadi kita makanlah. Ya. Baca bismillah, makan. Jangan kita cerita, oh nanti kena, ya, kencing manis, oh nanti kena darah tinggi. Ya. Dah cerita penyakit, belum makan lagi tu. Ya. Cerita penyakit dulu, ya, jangan sebut macam itu, ya, kita jangan menyalahi,
Apa, kita jangan menyalahi nikmat Tuhan yang Allah berikan kepada kita. Itu dia. Ya. Kecuali lah macam ya. Walaupun makanan tu boleh memudaratkan pada kesihatan. Ya. Makanan yang memudaratkan ni maksudnya ialah makanan yang contohnya macam kita baru ni digemparkan dengan buah anggur yang ada bahan kimia kan. Kalau kita dah tahu, dah sedar bahawa itu memudaratkan, tak payah kita makan. Sebenarnya anggur tu bagus, ya, memanglah bagus, tapi kerana adanya pencemaran, ya, bahan-bahan yang mencemarkan kebaikannya, tak apa, kita tinggalkan. Tapi kalau seandainya makanan itu, contohnya makan itu benar-benar memudaratkan, bila kita makan, ya, dia menambah sakit pada kita. Contoh, ya, itu memudaratkan. Yang macam tu kita bukan haram, tapi kita hanya berpantang saja. Dan boleh makan, tapi ikut kaedah Quran lah. Kulu wasrabu wala tusrifu. Makan minum jangan berlebihan. Makan jugalah. Jangan tak makan, kempunan pula. Ya. Makan juga, tapi jangan berlebihan. Itu dikatakan kalau ia ciptaan Allah, kita tak payahlah mengukur hal-hal penyakit. Ya. Hanya kaedahnya kita jangan berlebihan, itu saja. Makan jangan berlebihan. Ya. Tetapi kalau dia ciptaan manusia, itu boleh kita berhati-hati sedikit. Ya. Sebab ia banyak memudaratkan. Contohnya gula pasir lah contoh ya. Gula pasir itu hanya ciptaan manusia. Tapi kaedah dia awalnya memang adalah bahan yang tulen. Tapi campuran-campuran yang menyebabkan membahayakan. Jadi kita boleh guna tapi janganlah berlebihan. Sebab benda itu kalau tak dibolehkan tak boleh jual. Ya. Boleh guna tapi jangan berlebihan. Kalau itu memang dia memudaratkan contohnya, itu kita kena berhati-hati. Tapi kalau yang saya kata tadi lah, kalau dia memang ciptaan Allah Ta'ala, macam contoh teh, kopi, ya, kan kita minum teh, minum kopi, teh tu daun, daripada daun teh, ya, tak ada salahnya, ya, ataupun kopi, memang daripada bahan kopi, tapi tu mana asal dia tu memang tidak memudaratkan. Mudaratnya kerana ya terkadang kopi itu campuran-campuran dia. Kalau tak banyak campuran tak mengapa. Kalau yang banyak campuran dia itu yang menyebabkan mudarat pada kita tak baik. Kalau sekadar kopi saja tak ada salah. Begitu juga dengan teh. Karena teh ni banyak jenis teh. Kalau yang biasa orang-orang niaga ni digunakan teh warna. Itu jangan galakkan. Ya. Terutama biasanya yang teh warna ni ialah kedai-kedai siam. Kedai-kedai siam ni memang dia niaga dia gunakan teh warna. Ini bahaya kat kesihatan kita. Itu kita hindarkan. Walaupun namanya teh tapi dia guna color. Guna color bukan teh asli. Artinya itu saya kata tadi, kalau ia buatan Allah Ta'ala, kita janganlah kita menyebutkan kemudaratan dia. Ya. Contoh daging ayam, daging kambing, daging lembu, daging ayam. Ya. Maknanya itu adalah ciptaan Allah Ta'ala. Ya, Allah memang ciptakan dan ia juga menghalalkan buat kita untuk kita makan. Makanlah. Asal jangan berlebihan gitu. Macam itulah cara kaedah yang kita boleh pegang. Ya. Supaya kita boleh kekal sehat. Ya. Jangan kita seperti orang-orang yang mengkufur nikmat. Salah satu mengkufur nikmat tahu tak? Yang tadilah, iaitu belum makan lagi dah sebut mudarat dia. Belum makan ni dah sebut mudarat dia. Ya. Jangan sebut. Ya. Baca bismillah. Ya. Orang dah letak durian kat depan, Ustaz, orang tak boleh makan. Itulah. Durian kan. Kita dah sebut dia tak boleh ni kata. Ya. Macam manis. Makan.
Ya, makan janganlah berlebihan makan, ya, jangan berlebih. InsyaAllah. Ya. Itu kaedah dia. Ya. Itu yang betul. Ya. Tapi kita ni selalu macam tu lah. Ya. Masalahnya. Tapi ya, dalam pelajaran hadis ini dapat kita pelajaran banyak juga. Ya. Yang satu iaitu kalau kita makan dengan jari jemari. Ya. Jari jemari itu sebenarnya bagus kita makan dengan jari jemari kita. Contoh kita makan nasi lah. Makan nasi ini kita baiknya ya kita gunakan jari-jari kita. Itu sebenarnya bagus. Ya. Berkat. Ya, dan dikatakan ya dia pun mudah cepat hadam. Ya, yang kita makan tu gunakan jari jemari. Kan bagus. Ya. Oh, kita dah tertinggal tu kuno punya. Ya. Kita kata kuno punya. Tak apalah kalau dalam majlis-majlis yang ya kita segan guna tangan tu, ya pakailah sekali-sekali. Ya. Tapi kalau kat rumah nak segan apa? Ya. Kalau kita sama jemaah yang faham, ya nak segan apa? Ya. Kecuali majlis-majlis bersama dengan orang-orang besar, ya takkan kita nak pakai jari tangan. Ya. Semua orang pakai sudu garpu kita seorang pula pakai tangan. Itulah orang pakai sudu garpu, kita pakai tangan. Jenuh nak cari air basuh pula tu dah. Carilah air basuh ya. Lak dengan tisu. Tak ada, tak jumpa air basuh. Ya. Lak dengan tisu. Lalai dengan tisu juga. Ya. Lap dengan tisu. Jadi tengoklah dia punya majlis macam mana. Ya. Kalau kan kat rumah dengan kawan-kawan yang faham, tak apalah. Tak payah kita nak segan. Ya, memang dah faham pun. Ya. Jadi macam itulah cara kita nak mengatur ya, dalam segi hal sunnah-sunnah. Walaupun dikatakan benda ni macam remeh, temeh. Ya. Tapi ia adalah ya, keberkatan. Di situ adanya keberkatan. Ya. Syaitan ni, ya kita fahamkan syaitan bagaimana ya. Syaitan ni, ya dalam kita punya fahaman agama, syaitan ini adalah benda yang kotor. Ya, yang dikatakan syaitan saja. Ini syaitan ni bukan makhluk ya. Syaitan ni bukan makhluk. Yang dikatakan makhluk ada 3. Iaitu kita makhluk manusia, malaikat, manusia dan jin. Ini makhluk. Jadi mana datangnya makhluk syaitan? Tak ada. Makhluk syaitan tak ada. Ya. Jadi syaitan ini dalam istilah agama ya yang dikatakan benda yang kotor. Itu namanya syaitan. Ya, perangai kejahatan itu namanya syaitan. Ya. Yang dikatakan ya, buruk, keji itu juga syaitan. Jadi jangan kita fahamkan syaitan itu makhluk. Ya. Syaitan itu ialah itu dalam agama contohnya yang dikatakan kotor. Ya. Bila kita masuk tandas disebut sebagai kita berlindung minal khubusi wal khaba'is. Ya. Kita berlindung dengan Allah daripada hubus. Hubus ini ialah kotoran lelaki. Khaba'is kotoran perempuan. Ya. Tapi orang-orang kita terjemahkan setan jantan, setan betina. Setan jantan, setan betina. Jadi orang faham setan itu satu makhluk. Satu makhluk. Jadi dipahamkan ia hantu. Ia hantu. Hantu tu ada dalam tandas. Fahaman kita macam tu. Bila disebut setan tu hantu. Hantu tu ada dalam tandas. Jadi itu yang salah. Sedangkan hubus tu adalah kotoran. Kotoran lelaki. Khaba'is kotoran perempuan. Jadi doa ini kita baca ketika kita masuk tandas awam. Ya, sebab tandas awam ni bahaya. Yang datang tu macam-macam jenis manusia bawa kotoran atau hama. Bawa hama. Itu syaitan lah tu namanya. Bawa hama tu.
khawatir mengenai kita. Kita gunakan tandas itu mengenai kita. Jadi kita boleh baca daripada tandas-tandas awam tu. Kalau tandas sendiri tak payahlah baca 10 kali masuk tandas kat rumah sendiri. Contohnya, setiap kali nak masuk baca. Tak perlu. Sebab tandas rumah sendiri kita tahu kebersihan dia. Jadi tak perlu kita baca pun tak apa. Yang perlu baca ini, yang tandas-tandas awam ni kita perlu baca. Sebab macam-macam manusia kita tak tahu bawa apa yang dibawa oleh mereka. Kotoran apa yang dibawa oleh mereka, hama apa yang dibawa oleh mereka. Itulah. Begitu juga satu lagi perangai. Perangai itu dah dikatakan syaitan. Perangai kejahatan. Perangai kejahatan ini daripada manusia ada, daripada jin ada. Itu nama syaitan. Perangai yang dibawa oleh manusia jahat, itu syaitan. Perangai yang dibawa oleh jin jahat, itu dikatakan syaitan jin. Dia bukan makhluk. Itu kena faham tu. Kita kalau fahamkan syaitan ni makhluk. Jadi begitulah. Perangai macam perangai membazir. Perangai membazir. Itu kan disebut syaitan juga. Lagi Ustaz, apa dia? Tadi kan kita bincang pasal yang Ustaz kata kat Malaysia ni kita mazhab Syafi'i kan. Sekarang ni boleh Ustaz jelaskan sikit pasal yang Asy'ariyah apa tu dengan Maturidiyah tu. Tak faham Ustaz. Itu apa macam ni lah. Dia ni datang bukan zaman salaf. Dia selepas salaf. Mana zaman lepas zaman sahabat. Itu adalah zaman salaf. Mana ulama yang terdahulu. Zaman Imam Syafi'i mazhab itu masih zaman salaf. Tapi Maturidiyah ini kemudian. Asy'ariyah ini kemudian, datang kemudian. Jadi yang kemudian ini nak mengatasi dengan akidah yang salaf. Sedangkan yang kemudian ini dia banyak akidah falsafah. Kaedah falsafah ni maknanya zaman yang mana mereka ni melawan orang-orang orientalis barat yang tak mahu terima tentang ketuhanan. Jadi mereka buatlah secara falsafah. Jadi kita pun ramai yang tak faham pun berkaitan dengan kaedah ini. Jadi yang itu nak diterapkan dan kita membuang yang salaf, akidah salaf. Jadi ini dah jadi satu percanggahan. Kan? Jadi orang biasa ni tak faham pun. Percanggahan. Jadi orang-orang yang dikatakan yang salaf ni sesat lah. Macam tu. Kan? Salaf sesat. Jadi kalau kita pergi Mekah, artinya kita ikut mazhab yang sesat. Macam tu. Jadi dah jadi kalang kabut lah. Maksudnya mereka tu bukan dalam apa Syafi'i lah. Bukan Syafi'i. Bukan dalam Syafi'i. Mereka lepas daripada mazhab. Sedangkan imam mazhab tu masih fahamnya Asy'ariyah dengan Maturidiyah ni berada di dalam Syafi'i itu sendiri. Tak ada. Tak ada dalam kalangan Syafi'i. Dia dah cabang dah keluar daripada cabang lah. Dah keluar daripada cabang lah. Itu macam mana Malaysia nak buat? Kalau seandainya itu diterapkan, jadilah kita dah jadi kocak-kacik. Padahal dulu tak diterapkan pun hal itu kan. Semua dia pegang hanya pegangannya ahli sunnah wal jamaah. Itu pegangan dia. So mereka ni bukan di bawah ahli sunnah wal jamaah ke? Dia mendakwa itulah ahli sunnah wal jamaah dia. Macam itulah. Tidak. Jadi ahli sunnah wal jamaah mesti Asy'ariyah ataupun Al-Maturidiyah. Itu dia.
Jadi kalau tak tahu dah lulus ke belum lagi kot. Belum rasanya. Belum lagi. Masih lagi di kata dia orang tengah melobi lagi kan. Tengah berlobi. Okay. Jadi kalau itu dimasukkan, ya sukalah. Ya orang-orang yang bertarekat-tarekat ni sukalah. Sekarang banyak orang tarekat. Oh, iya ke? Iya. Sekarang budak-budak muda Ustaz ya. Budak muda ramai sekarang masuk tarekat. Itulah jalan ada juga yang terdengar sebelum ni menyatakan bahawa yang Asy'ariyah dengan Al-Maturidiyah ni dia punca daripada budak-budak yang balik daripada Jordan kan, masing-masing bertelagah nak tunjuk kehebatan masing-masing lah kan. Betul Ustaz? Tak ada hanya mereka yang nak mempertahankan ni, ya mereka yang nak pegang kedudukan lah. Kalau tak menyokong, campak. Itu ya. Dia orang nak kuasa tu kan. Nak kuasa. Siapa tak sokong, campakkan. Tapi takkan ulama kat Malaysia ni tak boleh buat sesuatu Ustaz? Sebab itulah ada ulama yang masih mempertahankan tentang akidah salaf ni. Jadi golongan ini yang tengah memegang pemerintahan ni yang dia nak gunakan kuasa dia. Dia ada kedudukan, dia nak gunakan kuasa dia. Jadi ulama-ulama lain ramai yang masih melawan, menolak ya. Ramai yang menolak. Okey. Jadi kena fahamlah bahawa Asy'ariyah atau Maturidiyah ni bukan zaman salaf. Okey, itu faham. Tapi yang jadi tak fahamnya kenapa dia nak diusulkan dalam